Владико, Ваше Високопреосвященство, просимо вас розділити це святкове богослужіння та наставити нас своїм архіпастирським словом та благословінням. Занесеш в алтарь. Дякую за теплі слова, за подарунки. Хай Господь вам віддячить. Добрий день. Так, хвилиночку. Бережи вас Господь. Благословляє, бережи вас. Ваше Високопреосвященство, дорогий владика Миколай, ми раді вас вітати на нашій прищепівській землі. Просимо вас звершити Божественну літургію у нашому храмі, помолитися за нас, за всіх нас, за наших воїнів, за всіх присутніх, хто тут живе, хто тут працює, і преподать всім нам своє архіпастирське благословіння із Полеті Деспота. Премудрость. Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, Присноблаженную и Пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Словорожденную сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Высокопреосвященнейший Святый Боже, всех крепких святый, святый, помилуй нас. Святый Боже, всех крепких святый, святый, помилуй нас. Святый Боже, всех крепких святый, святый, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Слава вышних Богу, на земли мир человекам благоволение. Слава вышних Богу, на земли мир человекам благоволение. Господи, устне наша, уста наша возвестят. Время сотворити, Господи. Высокопреосвященнейший Владыко, благослови. Да исправит Высокопреосвященнейший Владыко, помилуй. Во Царстве Своем всегда, ныне и во веки веков. Благослови, Владыко. Благословено Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки Аминь. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. Мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме всем и с верою Господи, помилуй. И святую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Аминь. Благослови, душе моя, Господа, благословен еси, Господи. Благослови, душе моя, Господа, и вся вся внутренняя моя имя святое Его. Благослови, душе моя, Господа, и не забывай всех воздаяний Его, очищающего вся беззакония Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Господи. Яко Твое держава Твоя, и царство, и сила, и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Отцу и Сыну. Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Аминь. О Спири Твоем. Помилуй нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блаженны нищие духом, яко тех есть Царство Небесное. Яко тех есть Царство Небесное. Блаженны нищие духом, ихже облекутся в Радуйтеся и веселитеся, яко мзда ваша много на небеси. Православної церкви ієромонах Кукша удостоюється права насіння наперсна Христа. Аксиос! Аксиос, аксиос, аксиос! Благослови, Высокопреосвященнейший Владыко, святый вход. Святых Твоих всегда, ныне и присно и во веки. Аминь. Премудрость, проси. и утверди их, егоже насади десница Твоя. Святый Боже, Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во Святый Бессмертный, Святый Боже, помилуй нас. Возгласите Господа Бога нашего. И поклоняйтеся подножию Его, яко свято есть. Премудрость. Колоссяям послание святого апостола Павла чтение. Аминь. Братие, блюдитеся, видети, слово прении, аще бо и плотию отстою, но духом с вами. Аминь. Грядше Господь, ничтоже покровенно есть, еже не открыется, и тайно, еже не разумеется. Зане реко во тьме речься, во свете услышится. И еже ко уху глаголасте. Архиерей, отныне Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно и во веки веков. Господина и отца нашего Блаженнейшего Онуфрия, митрополита Киевского и всея Украины, Свято-Успенских, Киево-Печерския, Почаевския и Святогорския лавр священноархимандрита, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. И господина нашего высокопреосвященнейшего Николая, митрополита Елисаветградского и Новомиргородского, Свято-Елисаветинския, Кировоградския обители священноархимандрита, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы, честное пресвитерство во Христе диаконство, всякий монашеский чин, православные власти и воинство наше, настоятеля, ктиторов и благоукрасителей святаго храма сего, всех зде труждающихся, поющих и молящихся, и всех вас, православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Единаго Бога Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимых и всех невидимых, и во единаго Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единороднаго, иже от Отца рожденнаго прежде всех век, Света от Света, Бога истиннаго от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, Иже вся быша. И воплотившегося от Духа Свята и Марии Девы, и вочеловечшася, распятаго же за ны при Понтийстем Пилате, нистрадавша и погребенна, и воскресша в третий день по Писанием, и восшедшаго на небеса, и седящаго одесную Отца, и пак грядущаго со славою судити живым и мертвым, Егоже Царствию не будет конца, и в Духа Святаго, Господа Животворящаго, Иже от Отца исходящаго, Иже со Отцем и Сыном спокланяема и славима, глаголавшаго пророки, во едину святую, соборную и апостольскую Церковь. Исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущаго века. Аминь. Станем к добре, станем со Господу. Благодарим Господа. Достойно. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство, и сила, и слава Отца, и Сына, и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки. Можливість знову послужити в цьому храмі. Від лиця духовенства і єпархії поздравляю отця Кукшу із 25-річчям і прошу прийняти цю просфору за здоров'я, знак нашої поваги і благословіння. Нехай вас всіх Бог береже на многі блага літа, як ми співали. Спаси, Господи. Бачите, отець Кукша і тут не забув, бо знав, що я приїду до нього привітати, сам запрошував. І коли узгодили ми те, що приїдемо, так він потурбувався ще про деяких парафіян, щоб ми не забули їх нагородити архієрейськими і єпархіальними грамотами за той внесок у життя парафії, який вони вкладають в життя церкви. Архиерейская грамота дана Макарскому Владиславу Борисовичу, благословение за старания и труды на славу Святой Церкви. Миколай, митрополит Кировоградский и Новомиргородский. Аксиос! Аксиос, аксиос, аксиос! Архиерейская грамота дана Матико Анне Михайловне, благословение за старания и труды на славу Святой Церкви. Архиерейська подяка дана Стойко Ользі Петрівні, благословение за старания и труды на славу Святой Церкви. Аксиос! Аксиос, аксиос, аксиос! Архиерейська подяка дана Малаховій Людмилі Миколаївні, благословение за старания и труды на славу Святой Церкви. Малахова. Ну, бачите, як тебе піднагородити. Аксія! Аксиос, аксиос, аксиос! Тобто те, що я казав, Отець Куща продовжує турбуватися за своїх парафіян. І такими темпами через рік у кожного з вас буде архієрейська грамота. Ще раз дякую, низько кланяюсь, спаси Господи і до слідуючих наших зустрічей. Ваше Високопревосвященство, дорогий владика Миколай, у цей день, перш за все, хочу подякувати Богу, Пресвятій Богородиці, великомученику Димитрію Солунському, блаженнішому нашому митрополиту Онуфрію, з благословення якого ви дали мені сьогодні нагороду. Дякую вам, дякую нашій єпархії за цю довіру, яку довірили мені. Стараюся нести цю довіру. Не знаю, чи в мене виходить, чи ні, але це знає один Бог. І дякую вам за цей візит. Наше село хоч і маленьке, але ви в нас вже дуже частий гість, і двері нашого храму для вас завжди відкриті. Прийміть у знак нашої поваги до вас ось цей букет квітів, і ми вам бажаємо, щоб ви завжди цвіли, як ці квіти. Дякую.